IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. No, alaim deta kaya madi. Awan man simreken. Sukatan da ka man dito yung cellphone. Ana, tawan pa'y pagsukat tayo. Luka. Go ahead, Idol Dennis. Yes, good morning. Idol Bernard. May samanan nga barangay Kagawad, iti natili, babaen, iti drug bypass operation, iti barangay Soksokin at iti Ilocos sa Norte. Iti panakitili, iti nakamat ng nga opisyalis iti barangay, at babaen, iti internal reports, iti PNP feedback na nagresulta, iti panakitili na. Naman nga ti Kagawad ti barangay kita dati nga drug surrendering hindi pa 2018 kita tuloy ti inda pa nagmonitor kita nang inidyan iti natin ng illegal nga aktibidad inet nga sa siya iti may pag-arap nga Cebu na agbalot 6,800 pesos sa iti naalak yan na kuwana imbaga ti Hepe ti Pidig nga nakidkid ti opisyal ti barangay nga nang ibaga ng sino dagiti amuna pa nga dagiti garaman dito nga illegal pa nagwaras iti may parit na droga iti nakamat ang lugar. Dimalan iti community-based rehabilitation program iti barangay official ng bakas nila sa Idol Bernard nga indultuloy na iti illegal na aktibidad babaen iti Kagawad, Idol Dennis. I didn't hear it right. Kagawad? Oh? Na nga barangay dito eh. Barangay Soksoken, Pidlig, Ilocos Norte. Soksoken. Oh, when? Soksoken, Pidlig, iti suspect get madaman iti peritel reklamo iti piskalya nga panaglabsing iti RA 9165 when the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Maragsakan iti PNP gaputin inot iti parakatilido iti daan ti kasing illegal na aktibidad urepay opisyalis iti barangay. Iti sa balipay nga dakal nga Idol Den sakbay ka nga ito tuloy. Dakal nga banag dito kasi di ba iti barangay tata so dati Barangay Against Drug Abuse Council kung kuna na di ba badak iso create na tapos iso dagaya mo ti gusto sa illegal na droga na mo detan. Yung nga ro, dahil ito siya, di ko ni Jeff Pinili. Pinili, di dati. Tapos tata, letter P manin, pidig manin. Kung mga tumulan ti sa bali pa nga letter P. Dumaya, nga pasit, iti Ilocos Norte, kaduan ng iti matibili ta, iti illegal na aktibidad. Sa bagay, Idol Bernard, garante ko ta, iti challenge, iti PNP, iti Kidaya, kinaduan, iti matili, iti droga, kasi nga, dito pili, babayan iti para trabaho, iti intel, operatives, iti kapulisan, Idol Bernard. Okay. Iti sa balipay nga bangit, iti paway, iti panakatili, iti mais a wanted person, babayan iti bilag, iti warrant of arrest kontra iti Agnadan Eric Acuña Menor nga tunto patakulog siyam nasawaan agindig iti barangay 20 paratong Paway, Ilocos Norte. Natili tinadakamat ng akusado gapo iti panaglarsing ti RA 10591 dati unlawful possession of small arms Idol Bernard nga ti may paaying kuwana nga fake dati bill band na kaya umabot iti 80,000 pesos Ti akusado, kahit voluntaryo nga sumukumat kayo ito pamilya iti pulisya, apaman, ngayon pagida ito warrant of arrest nga inipurukat manipod dati si April 17 iti sirat iti bata. May kanwaran, may pasubli iti korte nga nagtuodan dati warrant of arrest iti akusado, talusong bata na iti naglabsingan nga kaso iti pagilan nga Pilipinas nga RA 10591. Janet Adams, Ilocos Norte, at dapat iti wanted person na iti government, iti bilag, iti warrant of arrest. Iti akusado, kita bigbig, iti nagan, nga Desari Rabara, nga tawin di Benseis, may sa fish vendor, nga tabarangay Taggat Norte, Clavaria, Cagayan. Napiling suna, ba iti dana, iti Poblacion 1, iti Barangay Adams, Ilocos Norte, nagbawin iti warrant of arrest nga niparukat manipod iti Judicial Region Branch 2
iti Sanchez Mira Cagayan, iti pa August 13, 2025, iti panay parapat na pwede kaso nga qualified kept pa na sa takaw. Kasi ni kilomet kontra, kaya iti piso bendo. 40,000 pesos met iti nai-recommendar nga pagpiyansa tinakamat nga akusado yung sakbay nga ni Dahil Jaya Cagayan iti kalman kit di malam pa lang iti medical examination iti RH iti Adams tapos sa iti pagitan iso na physically nga simiglag nga iso na technical over iti korte kalpasan nga natili iti Adams Ilocos Norte. Dahil gila, idol pa na, nagtipas pa sa mga tataras o 24 oras, iti entero na probinsya ti Ilocos Norte. Idol, Dennis Salitio, IFM News. Maraming salamat, Idol Dennis. Dito na Dakamata Report.